لو سمحت يا رئيس، هناك خبر مهم. تقضي وقتي مرة أخرى. لكن يا رئيس هذا مهم جدا. هذا سهل. ما الواجبة؟ تلك واجبة بالأمس في صفحة 25. أي واجبة؟ تلك واجبة 100,000 فقرة. حنيف توقف عن التحدث. أيها الطلاب، الآن أخرجوا واجباتكم التي أعطيتكم بالأمس. يا أستاذ، لماذا نعطي واجبة دائما؟ نحن نريد المشاهدة. طبعا سأعطيكم مشاهدة إذا انتهيتم عن الواجبة. مشاهدة يا أستاذ، مشاهدة. نعم يا أستاذ، نريد المشاهدة. اسكتوا جميعا. أيها الطلاب، لماذا ألا تعملوا الواجبة؟ كثير منكم تهربون عن الدراسة، كثير منكم تنامون في الفصل دائما، ولكن حينما سنشاهد لا أحد منكم ينام. يا لم تكن المشاهدة ولأجل المزاج بسبب أقوالك. لست سببا، أنت. التربية جيدة هنا والمدرسة سهلة. ماذا تريدون إذا؟ إذا كيف كانت الدراسة يا أستاذ؟ في الماضي كانت الرحلة إلى المدرسة تحتاج إلى جهود عظيمة وكذلك الدراسة. إذا كيف كانت الدراسة يا أستاذ؟ في الماضي كانت الرحلة إلى المدرسة تحتاج إلى جهود عظيمة وكذلك الدراسة. إذا كيف كان الأستاذ عندما تنطلق إلى المدرسة؟ وصلنا. طبعا سأقص عليكم، ولكن اعملوا الواجبات بعد القصة. يا أستاذ. طيب، قبل 20 سنة Gunawan, hayo Gunawan. هيا تحمس. هذا اليوم الأول من الدراسة. المسافة من قريتي إلى المدرسة بعيدة جدا. علينا أن نذهب مبكرا. استيقظ. هيا. kok hayya nadhhab ila madrasah. Hei Gunawan, Tarno, انتظروا لحظة. ماذا يفعل؟ لا أعرف. طيب يا صاحبي، أنا مستعد. هيا نذهب إلى المدرسة. ماذا بيدك؟ هذا ما فيه. هذا حيواني الأليف. عجيب. هذا شيء مخيف كبير. منذ متى رأيت هذا الحيوان الغريب؟ منذ أن كان بيضا. حسبكما لا تتحدث عنه. هيا نذهب إلى المدرسة. حسنا،
Gunawan, akhrijil kharitah. هذا فعلينا بهذا اوكي هذا هذا الفكرة لا مستحيل بس كمان makan طريقنا هذا makan لا إلى هنا Ya musafirin, haya. Ahlan wa sahlan fi qaryati. ما تجار فيها Hunaka sofu sabi, wa hunaka sofu samin, wa hunaka sofu tasi. صف التاسع رأيت في مكان آخر ولكن نسيته. Hal anta safut tasir aidon? نعم أنت صف التاسع أيضا. Aywa, ha. ماذا هناك؟ Hunaka saful ashir, wa hunaka saful hadi ashar, wa hunaka saful sani ashar. نعم ليس معنا Oh ليس معنا السيارة. نعم كثير جرا هنا. Naam, akhori kadzalika. ماذا تلك؟ Tilka dino. Ayah nazamu, ayah. ماذا لا هيا نذهب تعبان. اسمع Syukran, ma'assalam Dino. Belakang laut mana? ما شاء الله يا لها من مناظر جميلة. ما أجعل المناظر من خالقها. يا صاحبي رأيت رجلا هيا نجرب التحدث معه. هيا السلام عليكم. ماذا تفعل يا عم؟ أنا أنظر إلى مناظر كي أكون حريصا على العمل. المناظر جميلة أليس كذلك يا عم؟ بلى المناظر جميلة. وهل عرفتم قول الله تعالى في كتابه الكريم في سورة النحل الآية 10 حتى 16 النعمة من نعم الله تعالى البيئات الجميلة. Mik yang buat Pais. حقا ما لي الآية يا عم؟ Siap-siap. طيب سأتلوها عليكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون
ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسحرات بأمره إن في ذلك لآية لقوم يعقلون وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك لآية لقوم يذكرون وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه هلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون وعلامات وبالنجم هم يهتدون. Masya Allah, ya laha min tilawatin jamilatin ya am. لا هذا شيء من قراءة إمام المسجد الحرام. يا عم نستأذنك سنذهب إلى المدرسة. طيب إذن احرصوا في الدراسة وعسى أن تكونوا ناجحين وماهرين. انتظروا قبل ذهابكم أريد أن أعطيكم هذا فإن شاء الله نافعا في رحلتكم. جزاك الله خيرا يا عم. عسى أن تعيش بالصحة دائما. آمين. السلام عليكم يا عم. وعليكم السلام. أين نحن الآن؟ أنت طالب؟ إلينا تذهب؟ نريد الذهاب إلى المدرسة. تريدون الذهاب إلى المدرسة؟ أي ما زلتم تفكرون الدراسة في الزمان الحاضر. أنخطئ بذهاب إلى المدرسة؟ أليست الدراسة أمرا مهما؟ مهم؟ الدراسة ستضيع وقتكم فقط. طيب بل هذا أمرنا وليس أمرك. صحيح. الآن دعنا للمرور. طبعا إن تقول كذلك فهذا طريقنا ليس طريقكم. إن تريدوا المرور تواجهونا أولا. أولاد من هم؟ لين تذهب Eko, Dino ka mahir. نعم هو مهين جدا.
Bantu, bantu. Pik, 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 pik. Fokus, pik, pik. Ya. Haha. Hai tetap. Hai, hai. Naam. Udah bapak jalan, enggak bapak jalan. Ini apa? Jangan video perjalanan. Bapak jalan, bapak jalan, bapak jalan. Wah. ركبت تيركس حقا يا أستاذ؟ مشيت على الماء وأنت ميجالون سافرت على القمر؟ Heh. ألا تؤمن بي؟ طيب كيف تريد أستمر القصة؟ طبعا يا أستاذ، أين ذهبت بعد ذلك؟ في كل رحلة نتحدي واختيار، إما أن نتوقف ونعود أو إما أن نستمر للرحلة. أنا تعبان. حي نروح ساعة. الشمس حارني اليوم، لكن الهواء النقي يجعلنا مرتاحين. تعالوا نقدمان. لما لم نصل حتى الآن؟ نأخذ الخريطة. نحن الآن في نيويورك. ها؟ ما زالت المسافة بعيدة جدا. قديم جدا. الجهد لطلب العلم صعب جدا. اصبرا يا صاحبي. الدراسة نحتاج إلى جهود عظيم. ألا وإن العلماء في الماضي يسافرون أبعد من 1000 كيلومتر لطلب العلم. طيب طيب. قدمان. عما يتكلم؟ لا أدري. لما تسألني؟ يا إخوتي، يمكن أستطيع أن أتحدث معه. Excuse me, sir. Yeah, what's up? May you show us the way to school? What? Can you repeat it, please? May you show us the way to school? What? School? Boys? Yeah. This fool said he wants to go to school, man. Really? You want to go to school? Of course I do. Mike! Mike! What are you doing, man? Mike! Come here, Mike. Yeah, so this is my cousin. Mike, tell them, when was the last time you went to school? Never. Never? Yeah. Here, we don't go to school, man. You see? As we don't go to school, but you're still rich. Your wealth is nothing as to knowledge. Oh, I guess you're picking up a fight with us, eh? You know, we'll do things my way. We'll do a rap battle. Oh, amen. Boys. Yeah, I don't wanna
want to go to school. I don't want to go to college. I've been thinking about my prophet because I've never gone to class. I don't know what you're bragging, but you really don't deserve it. I try to take my mind. What do you think that you are perfect? I've been praying for my prophet. You've been praying for your grace. You're not by the world. I've been sitting on my wealth. Because yeah, we're still young. There's a lot you haven't done. Learning science, start a project, getting started, not the fun. I wish I could read, but I'm focused on the check. I hope I stay rich with this Gucci on my head. When your life is kinda shallow and you're missing all the blessings, happy I am smart, well is full of guessings. Down. You're a pretty good one, huh? Mm-hmm. You know what? That's I need thanks to pee right knowledge. now. So boys, let's skedaddle. ماذا بهم؟ لا أدري شيء. إن كنت الأستاذ إذا أردت الرجل علمنا بجديد أن الأستاذ له صديق رابر مثل إمينيم. يا أستاذ الرجل مثل ذلك موجود بالحق. أجل موجود. ذاك تيموتي يتظاهر بالمعرفة. لكن قوله صحيح. الصحيح أننا نحتاج إلى جهود عظيم للدراسة. وقد أصبح غنيا بدون دراسة. لما أصبحت تعبان شعرت بأن الجهود ليس له معنى. لا تقل كذلك. كن متفائلا. اصبروا. أين نحن الآن؟ هذا بنيان خاوي عند رأيي. بنيان فاخر. لغي هذه الخريطة. يمكن وصلنا حول إيجيبت مصر. ها نحن مضلون. هيا نرجع. رأيت أنكم فقدتم حماستكم أيها الشباب. ما هذا الصوت؟ ما سبب ضياع حماستكم أيها الشباب؟ صوت آخر. لا تحزنوا، إنما جئت لمساعدتكم فقط. فالآن قصوا علي عن سبب ضياع حماستكم. حقيقة نشعر بأن الجهود أصبح سدى مما كسبنا ومما عملنا كلا باطلا شعرناه. إذا كثير منهم لا يحتاجون إلى الدراسة ليكونوا ناجحين. إذا كي لا نكون فقراء الاستسلام خير وأحسن لنا. استغفر الله. أيها الشباب لا تفكروا كذلك، كونوا متفائلين، لا تيأسوا، فينبغي لكم أن تجتهدوا في الدراسة لأنها سهلة الآن. في الماضي إن الدراسة في مدينة يعني الإسكندرية تحتاج إلى السفر الطويل. كانت مدينتي من أهم وأكبر مدن في الزمن القديم، وفي أحد من الأيام كان وليها يخترع اختراعا عظيما وقد أثر كثيرا في حياتنا الآن، يعني مكتبة الإسكندرية التي بنيت لجمع شتى العلوم من كل شعوب وبلاد. هذا الاختراع يعلمنا أن فضول العقل والمعرفة قادران على تغيير وجه العالم. تخيلوا كيف أن الإنسان في الماضي بنى المكتبات العظام لطلب العلم، فاليوم أصبح التعلم أيسر باستعمال الجوال ورول الكهرباء. فالدراسة في الزمن الحاضر سهلة جدا، ليس كمثل الدراسة في الزمن القديم. For what that guy has that said, it's true. I'm from a land far away in the west named Cordoba. It was very beautiful. If my place didn't exist back then, there won't be any advanced technology that you all have today. Back in my place, it was the center of education. It was also the capital city of the Umayyad Caliphate. And to give a matter of fact, the modern surgery method that you all have now
was created in my place. But I'm here not to talk about invention. I want you to know that my people back then, they struggled to study. They came along from a long place to my place to study. But guess what? Their hard work pay off to success. They managed to create something full of impact to the world. Even if it's you. Yes. With the technology you have now, you can learn more faster, more easier, and more practical. So don't miss that chance, okay? Well, is there something missing? كيف التاريخ في بلدنا إندونيسيا؟ Indonesia. How about the Java? نعم. Nah, iki wong bener iki. Genah iki wong. Jadi ngene ceritane. Nang jaman biyen, nalika Islam wiwit mlebu ning Nusantara, khususnya ning Pulau Jawa, ana cahaya anyar sing murup ning hati para masyarakat. Yakni cahaya ilmu. Nah, cahaya ilmu niki dudu mung ngejerke carane wong sembayang tok, nanging juga ngejerke carane wong maca, nulis, lan mikir. Neng papan sederhana sing diarani pesantren lan surau jaman biyen, para santri sinau bebarengan. Nang kono ilmu lan akhlak tuh bareng, dijerke jujur, sabar, lan tanggung jawab. Ana sing gumunake tembung Arab banjur ketemu mbek basa Jawa lan Melayu. Maka lahirlah aksara Pegon dan aksara Jawi. Supaya palangnya iki saged dingerteni masyarakat kabeh. Cahaya ilmu niki dudu nggon wong sing sugih tok, nanging nggon kabeh wong. Danding bayek layar, ana tokoh-tokoh sing selalu nyemangati perkembangan cahaya ilmu niki. Ana Sunan Ampel, Ki Haji Hasyim Asy'ari, dan Ki Haji Ahmad Dahlan. Nah, intine nek kowe kabeh niki, cah-cah nemu iki gelem cahaya ilmu niki tetap ada lan tetap dipertahankan dan terlestarikan, kowe kabeh kudu mempertahankannya. Caranya kepiye? Yo kowe kabeh kudu sinau, saben dina sinau, ora kenal lelah, belajar jujur, sabar, lan tanggung jawab. Dan saiki cahaya ilmu iki ana nang tangan kita sedaya. Apakah bakal kita jaga? Ngono loh. Betul ora? That's true. Sahih. هذا الأمل لكم للشباب وللمجتهدين في الزمن المستقبل. إذن لا تضيعوا جهودنا نعطيكم هذا الأمل. I agree with that guy. Wah, setuju mbek iki. صحوت من سباتي من غفلتي عاداتي وما الذي فعلت إلى متى في حيرتي. أنا الذي قد تاها أسير في متاها وكلما وصلت وجدتها لا تنتهي. ضقت ذرعا بضياعي هل وجودي دون داعي. كلما واجهت نفسي عدت منها إلى قناعي. كم عسرت وانكسرت ثم قمت وانتصرت فوق آلمي عبرت للحياة. كم عسرت وانكسرت ثم قمت وانتصرت فوق آلمي عبرت للحياة. الخوف كان أفعل خلفي يظل يسعى إذا عزمت أمرا يخيفني لأرجع. ولم يكن أمامي لأنجو من حطامي سوى بناء ذاتي لتستوي بالأنجم. ذكرياتي من ورائي وعيوني للفضاء لن ينالوا من سمائي لن يحدوا من ارتقائي. كم عسرت وانكسرت ثم قمت وانتصرت فوق آلمي عبرت للحياة. كم عسرت وانكسرت ثم قمت وانتصرت فوق آلمي عبرت
للحياة كسرت كل قيدي عبرت دون حدي زرعت لي جناحا يعلو بلا تردد وسرت لا أبالي بمحبط الأمال معي سر بقلبي يقودني للأجمل لست أحيا للوقوف أو مقودا من ظروفي شمس أحلامي ستعلو دون خوف من الكسوف عثرت وانكسرت ثم قمت وانتصرت فوق آلمي عبرت للحياة كم عثرت وانكسرت ثم قمت وانتصرت فوق آلمي عبرت للحياة ثم قمت وانتصرت فوق آلمي عبرت عثرت وانكسرت ثم قمت وانتصرت فوق آلمي عبرت للحياة Hah? Pegang dulu. Apa? Ini Mi, udah siap nih Mi. Mik udah siap nih Mik. أصبحت متحمسا للدراسة مرة أخرى. هيا نذهب إلى المدرسة نعيد عزة الإسلام. على فكرة كيف سافرنا كبعيد هذا؟ كيف وصلنا إلى برازيل؟ لا أدري ولكن الخريطة تدل على أننا قريب. هل الخريطة تدل على هذا المكان المخيف؟ نعم. فعلينا أن نمر على هذا المكان المخيف. ماذا؟ يا صاحبي لا تتركني. واه ماذا؟ أي مكان هذا؟ أشغل شراج البطارية. لماذا أضربا فجأة؟ Wow. كيف حالك؟ أي مكان هذا؟ أين نحن الآن؟ لا أدري. هاي من أنت؟ من أنا؟ ليس فهم ولكن أسوال من أنتم؟ لأي هدف جئتم إلى هنا؟ فقط لنطلب العلم. كيف هكذا؟ تغيروا أنني المجرم الذي يمنع كل طالب وهو يجرب الذهاب إلى مدرسة فانذرتكم قبل أن أقضي على أنفسكم إن ترجعوا يكن خير لكم ولا تعودوا إلى مدرستي أبدا. ولكن قد دمرت وأسيطر على العالم.
Idhaba. Lima saya dulu. Kalian landu kau di dalam badan. Astas di kau. Idhaba, idhaba. Dan nafsi. Walakinna nasdiqah. Alaysa kadhalik? Laisa sadiqu buangan yas'a. Buangan yulazim kadaiman. Bal sadiqul haqiqi buangan yas'a. Daiman. Walau kana yu'thiru ala nafsi. Qala Allah. Bal sadiqul haqiqi buangan yas'a daiman bitaqdimil afdali. Walau kana yu'thiru ala nafsi. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم
hajatan mimma utu yaturana nafsu kani qasasa wa min yuqashu nafsi fa ulaika hum muflihun. Hadha ma yuriduhu Allah ta'ala minna ka ashabin wa asdiqain ka ikhwatin Islam. حسنا يلا سنذهب. مع السلامة أيها الأصدقاء. كأنما كل شيء قد انتهى وقد تعبت حقا. الأفضل أن نعود من حيث جئنا. إذن كل ما فعلناه طوال هذا الوقت لأجل ماذا؟ ماذا تقصد؟ دعوات والدينا في البيت وآمال العلماء في شتى بقاع الأرض وحتى تضحية صديقنا وعد الله في قرآنه وحتى وعد الرسول في حديثه من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. أتريد أن تضيع كل هذا سدى؟ هيا أصبحت المدرسة قريبة. أيوة فيكم مننا نفس رحنا ودمنا قلبنا بيرتهوى للي فعلا زينا للكلام نفس الكلام حتى نفس الاهتمام عشرة مش ممكن تهون يمين الأيام حتى لنا وشكل لنا يعني أنا شبهك تمام وبديك معنا حاجات أكيد يلا مد العيد من غير كلام أجمل الأوقات يجي قلبك يضحك لك بنمسح هواك أنت وأنا ناس بتهتهل الساعات ياخدوا قلبك من سكات ويختفوك من غير كلام اصل فيتهم من حاجات في حياتها مدودي اللي بكره مكملين ده انتوا وقت الاختلاف بلاقيكم من تفعين حتى لوننا وشكل لنا يعني انا شبهك تمام وبتجمعنا حاجات كل الوقت يلا مد العيد من غير كلام أجمل الأوقات بيضيع البال يبقى الحمل جبال نمسح هواه انت وانا Cut. والآن لفضيلة الأستاذ سفيان دوها فعليه فليتفضل مشكورا ومهجورا. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Yang kami hormati para asatidzah yang hadir pada siang hari ini, dan juga anak-anakku sekalian, santri-santri Albina yang hebat, yang soleh insyaallah. Tadi kita sudah menyaksikan penampilan kelas 9. Mana kelas 9? Ya, kita kasih aplaus dulu untuk kelas 9 ya. Ya. Masya Allah. Dari beberapa nasad, kali ini kita menyaksikan ada yang beda, ya enggak? Saya nggak tahu tadi itu apa maksudnya itu. Itu tadi maksudnya apa? Binatang atau hewan apa tadi? Hah? Peliharaan. Ya, peliharaannya kayak apa, dinosaurus, apa buaya atau apa kan gitu. Ya. Tapi ya insya Allah semuanya yang hadir terhibur apa enggak tadi? Ya. Terhibur katanya ya. Ya, kita ucapkan syukran jazakumullah khairah kepada kelas 9 ya. Kalau di Putri itu biasanya Ustadz dikasih ini lembar penilaian, sehingga suruh menilai ini nilainya berapa itu. Tapi tadi nggak ada penilaian, jadi kalau kita nilai dapat nilainya berapa ini kelas 9? Hah? Ya. Jadi anak-anakku sekalian, memang kalau kita ini mau ya kreatif, insya Allah bisa. Ya. Kita akan bisa kalau kita ini punya semangat, ya, punya keinginan. Ini persiapannya berapa lama ini kelas 9? Antum persiapannya berapa lama? Hah? 2 bulan? Oh, 2 pekan, Masya Allah. 2 pekan. Kalau di Putri itu persiapannya bisa 5 bulan, 6 bulan. Hah? Iya, kalau di Putri itu. Jadi sudah diumumkan nanti tampilnya gitu. Antum cuma 2 pekan. Berarti kalau antum persiapannya 2 bulan, kira-kira seperti apa ini? Ya, mumtaz. Ya, baik. Sesuai dengan tujuannya, ini katanya adalah nasad lugawi. Ya, undangan juga yang nyampe ke saya dengan bahasa Arab. Ya, ternyata memang ya antum itu bisa, ya, bisa berbahasa Arab. Buktinya tadi percakapan dengan bahasa Arab, ya. Kemudian antum saling bicara satu dan lain dengan bahasa Arab. Artinya bisa, insya Allah, ya. Cuman tadi muncul juga selain bahasa Arab, bahasa apa tadi? Bahasa Inggris, ya, sama bahasa Jawa. Ada juga orang Jawa di sini. Ya, mudah-mudahan
apa yang diinginkan dari anak-anakku kelas 9 bisa ditangkap dengan baik, dicerna, dipahami, ya, sehingga apa yang diinginkan oleh anak-anak kelas 9 ini, ya, sesuai dengan apa yang sudah direncanakan. Artinya edukasi pembelajaran itu nyampe, ya, dengan mudah dipahami oleh kita semua. Kemudian anak-anak sekalian, insya Allah malam nanti kita sudah masuk bulan Ramadan, ya. Ya. Sebagai seorang muslim, dengan datangnya bulan Ramadan ini kita harus menyambut dengan gembira. Hanya orang-orang munafik saja yang tidak suka, ya, dikasih peluang oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh karenanya kita harus menyiapkan diri kita baik-baik. Maka kita mengucapkan, ya, marhaban ya Ramadan, selamat datang bulan Ramadan. Walaupun tahun ini kaum muslimin memulai Ramadannya sangat ramai sekali. Apa ramainya? Ramainya memulai Ramadan itu berbeda-beda, makanya diramai. Ada yang hari ini sudah berpuasa, betul? Ya. Ada yang mulai puasa Ramadan itu kemarin sudah ada juga. Ya. Jadi kemarin itu di daerah Maluku, kemudian di Jember itu sudah mereka mulai puasa. Hari ini kaum muslimin dengan Ormas Muhammadiyah mulai berpuasa. Besok juga insya Allah kita akan mulai puasa. Masih ada yang mau mulai puasanya itu hari Jumat, tanggal 20. Mereka yang kemudian menamakan diri ahli ru'yah hilal hakiki. Jadi maunya kalau melihat hilal, hilalnya sudah pasti, tidak ragu-ragu lagi. Jadi 4. Tapi kita yakin bahwasanya kita mulainya Ramadan itu adalah di tanggal 1 Ramadan. Karena ibadah itu harus yakin, ya. Sehingga apa yang kita lakukan itu sesuai dengan yang kita yakini, bahwasanya tuntunan Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam yang disunnahkan, yang dicontohkan, itu yang kita amalkan, ya. Anak-anak sekalian, boleh saya minta waktu 5 menit lagi sampai jam 3 kurang seperempat, ya. Saya membaca dalam hadis dari sahabat Jabir bin Abdillah. Jabir bin Abdillah ini suatu saat berjumpa dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Jabir bertanya kepada Rasul, karena Rasul ini tersenyum. Maka Jabir berkata, wahai Rasulullah, ada apa gerangan Anda tersenyum? Kata Rasulullah SAW, wahai Jabir, tadi malaikat Jibril datang kepadaku dan mengabarkan, dulu ada seorang hamba itu beribadah selama 500 tahun. Berapa lama?
500 tahun. Coba kebayang nggak antum, orang ibadah itu 500 tahun, bukan 5 tahun, bukan 500 tahun. Itu ibadahnya saja 500 tahun. Ya, kok bisa Ustaz? Nah, kita dengerin hadis selanjutnya. Kemudian Jabir bin Abdullah bertanya, ya Rasul, gimana itu ceritanya? Tadi malaikat Jibril ngasih tahu, hamba tadi yang ibadah 500 tahun itu kemudian didatangkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Nah, ketika dihadapkan kepada Allah Subhanahu wa taala, kemudian Allah Subhanahu wa taala memanggil malaikat, wahai malaikat, masukkan hambaku ini ke surga karena rahmatku. Si hamba yang beribadah 500 tahun tadi protes kepada Allah, ya Allah, Engkau masukkan aku ke surga karena rahmatmu, bukan ya Allah karena ibadahku yang 500 tahun. Allah ulangin lagi, wahai malaikat, masukkan hambaku ini ke surga karena rahmatku, bukan ya Allah karena ibadahku yang 500 tahun. Diulangin sekali lagi oleh Allah, wahai malaikat, masukkan hambaku ini ke surga karena rahmatku, karena amalku ya Allah. Sudah 3 kali Allah bilangin, ngeyel. Ada nggak santri Albina yang udah dibilangin masih ngeyel? Hah? Suruh diem, diulang sama Ustadz Indra 3 kali masih ngeyel. Hati-hati ini. Kemudian Allah Subhanahu wa taala, wahai malaikat, masukkan hambaku ini ke neraka. Subhanallah, 500 tahun ibadah dibilang oleh Allah, kamu masuk surga karena rahmatku, nggak mau. Katanya protes karena amalku. Ya sudah kalau begitu ya, wahai malaikat, masukkan hambaku ini ke neraka. Nih akibatnya kalau orang suka ngeyel itu celaka. Kemudian diseretlah hamba tadi oleh malaikat ke neraka. Kemudian manggil-manggil, ya Allah, ya Allah, aku mengakui ya Allah, Engkau masukkan aku ke surga karena rahmatmu, rahmatmu ya Allah, bukan karena amalku. Maka kemudian Allah Subhanahu wa taala, wahai malaikat, kembalikan dia. Dibawa lagi menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, aku mengakui amalku yang 500 tahun itu tidak ada nilainya di hadapan Engkau. Wahai malaikat, datangkan timbangan. Dihadirkan timbangan amal. Nih, mana catatan ibadah kamu yang 500 tahun? Taruh sebelah. Nikmatku taruh di sebelah timbangan. Amal yang 500 tahun tadi ditaruh di daun timbangan, di catatan malaikat taruh semua. Sebelahnya, wahai malaikat, taruh di timbangan sebelahnya nikmatku yang berupa penglihatan. Ditaruh di situ berupa kenikmatan, berupa penglihatan. Ternyata langsung jomplang timbangan tadi. Berat nikmat Allah baru satu berupa penglihatan. Subhanallah. Hamba tadi langsung menangis
mengakui bahwasanya amalku yang 500 tahun itu tidak sebanding dengan nikmat Allah. Kemudian Allah Subhanahu wa taala bilang, wahai hambaku, kamu ibadah 500 tahun. Siapa yang memberikan minum kamu? Jawab hamba tadi, engkau ya Allah. Siapa yang memberi kamu makan selama 500 tahun? Engkau ya Allah. Siapa yang menyelamatkan kamu dari kapal yang engkau naikin? Engkau ya Allah. Jadi hadis ini sebetulnya panjang, tadi sudah saya singkat. Jadi kok bisa beribadah itu 500 tahun? Jadi si hamba tadi sebetulnya dia naik kapal. Begitu di tengah lautan, kapal tadi kena ombak, oleng. Kemudian si hamba tadi terombang-ambing oleh ombak, sampai kemudian dia terdampar di sebuah pulau. Pulau itu bukan pulau yang besar, pulau kecil, tidak ada penghuninya. Dikatakan dalam hadis itu, katanya adalah lebarnya itu atau panjangnya itu hanya khamsata asra dhira, 15 dhira. Ya gampangnya lah, taruhlah pulau tadi dengan gedung kita ini masih gedean gedung kita ini. Pulau kecil tapi di tengah lautan. Kemudian dijelaskan dalam hadis tadi itu, pulau tadi kalau dia harus ke pulau yang lainnya jaraknya itu adalah 4.000 kilo. Pulau mana itu? Pulau mana itu? Pulau hanya yang kecilnya tadi kira-kira 15 meter di tengah lautan, jarak dari pulau terdekat itu 4.000 kilometer. Tidak ada di situ penghuni kecuali dia. Maka begitu dia terdampar di pulau tadi, subhanallah, apa yang dilakukan si hamba tadi? Antum bisa kebayang, tadi kan digambarkan di sini. Kemana tadi? Kalimantan, ke Papua, ke New York, ke